Pozdrav YouTuber, dobrodošli u još jedan novi klip na mom kanalu. Danas ćemo malo pričati kako koristiti Camtasia Studio 8. Pa da odmah počnemo. Kao što vidite, ovo je sad ovako vama izađe kad otvorite vašu Camtasiu. Sad ovaj prvi ovdje ko prozor, taj klip bin što piše. Tu znači ubacujete sve što se tiče videa, slika, muzike, uglavnom tako sve. Sad idemo dalje. Od Library tu možete izabrati muziku za intro, teme, svašta nešto, da vam pokažem kako napraviti nešto. Neki bezvezni intro. Prebacite tu traku koju hoćete, stisnete ovaj plusić gore, napišete šta hoćete, mislim kako će vam ići taj naslov tu, da im koja je meni boja bila, sad to može ovo, sam malo, ovo pomirim ovako, i idete ovdje na minus kad ste završili. Sad da ubacite muziku za taj intro, idete ovdje u i nađete gdje piše muzika, evo to i ovo intro. Vidite, to prebacite ovdje ispod. I sad ovo pomerite sve ovako. Ovo malo smanjimo. Da vidite vi sad kako to izgleda. Vidite, sve to, ali vi sad ne morate baš sve to, stavite šta hoćete. To ja samo vama da pokažem. Sad kako baciti neki logo tu ovako dole da vam bude kraj videa. Sad ja ne znam jel imam tačno ovamo, ja mislim da nemam, stan, nije ovdje logo, evo ga logo st. Znači kao što sam vam rekao, otvorite Camtasiu, idete u clip bin, ubacite sve što treba tu. Sad što je važno, to ja mislim ovako bi trebalo ići, jeste, ovako, stisnete na to, ovdje odredite kolika će biti veličina tog loga. Sad idete ovako, da vam pokažem da će on tu biti. Nije to, ne ide tako, stan. To treba ići ovako. Da, znači logo vam ide gore naprijed. Evo ga ovdje vidite. To je to. Evo ovdje sad ubacujete ovo što sam vam rekao, tekst i sve to ostalo. Ovdje kad hoćete nešto da zoomirate, audio, ovdje kako će da vam se završava video neki. Evo može ovako da pustim, da vidite sam malo. Evo vidite ovako. Šta još vam mogu pokazati? Samo malo da ovo pobrišem, to meni ne treba, to bez da kad stavite svoj video sve tu i kako da ga editujete, idete ovdje, ovo drugo, i ovdje izaberete šta hoćete, to vi odlučite, ovdje upišite kako hoćete da se zove taj video, ovdje izaberete gdje hoćete da vam spremi video i stisnete finish i to će vam se početi renderovati. Editovati kako je. Ovdje idete da snimate ovaj ekran, ja to mislim da mogu, pošto već snimam, da mogu da, ali evo vidite tu ja već to snimam, nema veze. Šta još ovo, import media, tu možete lakše sad izaberete, da ne idete ovdje na ovu crticu pa da izaberete, nek samo ovdje idete i ubacite sve vamo.
I ja mislim da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidio klip, obavezno like, koment i subscribe na kanal. Do tada, do idućeg videa. Ćao!